Ojo a esto, los tratamientos externos no tienen la capacidad de abrir el folículo y penetrar hasta la capa más profunda. No te dejes engañar. Los tratamientos externos tienen la capacidad solo de actuar en la parte principal del cabello y en algunos muy escasos casos hasta la segunda capa. De ahí para adelante tienes que utilizar nutrientes, tienes que utilizar productos que tú tomes, que tú ingieras, que se distribuyan muy bien, como los nutrientes, como las vitaminas, que se distribuyan muy bien en el torrente sanguíneo, y esto va a hacer que esos nutrientes, el cuerpo tan sabio y perfecto creado por Dios, te envíe esa señal y te envíe todos esos nutrientes a donde tiene que ir y hacer su función como corresponde.